khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhiri yaumin min Sya'ban. Rasulullah nak khutbah ke kamu ba akhir ura daripada bulan Sya'ban. Isi khutbah Rasul pertama nakul Rasulullah, ya ayyuhan nas qad adallakum syahrun azim syahrun mubarak syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Ya ayyuhan nas kena Rasulullah, wahai para manusia, qad adallakum, adalla dari dhillun maknanya bayang. Yang dapat terjemah bahasa Aceh, sungguh kamu bayang bulan Ramadan. Artinya makna kamu bayang ka di depan mata. Bayang bak kaya baru dih pajan kau dekat dong bak kaya kan. Dari je oh handih bayang je. Qad adallakum kena Rasulullah. Bulan Ramadan ka di depan mata. Puatra